Dans les profondeurs d'un monde que la lumière a oublié, bien au-delà des courants chauds et des rires des baigneuses, vit une créature que les légendes humaines nomment à tort. On l'appelle parfois Triton, parfois démon marin, ou encore sirène mâle. Mais Elion n'est rien de tout cela. Il est plus ancien, plus difforme, plus seul. Son repère est un sanctuaire englouti, construit jadis par un peuple noyé dans sa propre dévotion. Les colonnes rongées par le corail y soutiennent une nef de pierre effondrée, où s'alignent des statues de femmes au sein nu, au ventre bombé, sculptées dans la roche comme si elles avaient été avalées vivantes par le temps. Elion s'y réfugie depuis des siècles, lové entre les anémones phosphorescentes et les draperies de Varech. Son corps est étrange, le haut, vaguement humain, avec des pectoraux durs et bombés, une peau mi-glissante mi-rugueuse, constellée d'écailles bleu nuit. Son sexe, quant à lui, est caché dans une fente lisse, qu'il n'ouvre qu'en de rares occasions, quand le besoin le ronge comme un feu acide, car le désir l'a réveillé, lentement, insidieusement. Cela avait commencé par des visions, des rêves sucrés d'étreinte, de souffle chaud, de peau douce. Puis, les vagues lui ont ramené des choses, des objets, des morceaux de maillot de bain, des photos mouillées, des tampons usagés, des fragments d'humanité qui pulsaient encore d'un parfum féminin. Il les collectionnait, les humait, les frottait contre lui en grognant de plaisir. Il se caressait alors, solitaire, jusqu'à ce que l'eau autour de lui devienne trouble et chaude de sa semence. Mais cela ne suffisait plus. Un jour, en remontant vers les hauts fonds, il vit sa première femme vivante. Elle nageait près d'un récif, seule, nue, le dos arqué et les seins soulevés à chaque respiration. Ses cheveux flottaient comme des méduses, et l'eau glissait entre ses cuisses ouvertes avec une indécence presque cruelle. Elion resta caché dans l'ombre, haletant, le cœur battant si fort que des poissons moururent autour de lui. Il ne comprenait pas encore ce qui l'obsédait tant chez elle. Ce n'était pas seulement leur beauté, ni leur chaleur, c'était leur fragilité, leur façon de frémir quand ils s'approchaient, de retenir leur souffle, de tendre le cou sous la caresse de l'eau. Leur regard voilé, leur peau hérissée de chair de poule. Quand il les attirait dans des creux secrets, il les effleurait de ses doigts palmés, de sa langue fendue, de ses lèvres gélatineuses. Il s'introduisait en elles, lentement, les pénétrait avec une avidité désespérée. Il cherchait cette fusion impossible entre deux mondes. Certaines frissonnaient, se cambraient, d'autres suffoquaient, leur plaisir se mêlant à l'effroi, à cette limite incertaine entre l'extase et l'agonie. Mais toujours, elles mouraient. Et lui, brisé, les serrait contre lui dans l'eau sombre, pleurant doucement dans leur gorge ouverte. Il voulait qu'elle vive, qu'elle l'aime, qu'elle le touche en retour. Il voulait qu'elle jouisse, qu'elle reste. Une nuit sans lune, tandis que les vagues semblaient s'immobiliser, une voix l'appela. Une voix ancienne, féminine, profonde comme la faille marine. Il suivit ses échos jusqu'à une grotte secrète, où dormait une créature qu'il n'osait nommer. La sorcière des abîmes, une pieuvre géante, au corps translucide, tissée d'yeux et de bouche. Elle flottait entre les piliers noirs d'un temple oublié, et son souffle faisait trembler la roche. Tu veux leur amour, Murmura-t-elle. leur chaleur sans les briser? Tu veux qu'elles vivent? Elion hocha la tête. Elle s'approcha. L'un de ses tentacules se glissa jusqu'à sa gorge, et un nectar épais s'en écoula dans sa bouche. Un venin vivant, une essence qui, s'il l'injectait à une femme pendant l'acte, la transformerait lentement. Ses poumons changeraient, sa peau se couvrirait d'écailles. Elle deviendrait amphibie, vivante, mais à jamais altérée, Mais elle doit survivre jusqu'au bout. chuchota la sorcière. Sinon, elle ne renaîtra que pour te hanter. Elle s'appelait Lysiane. Elle venait seule peindre sur les falaises, à l'orée d'une crique oubliée. Elle se baignait chaque soir, nue, pensant n'être vue de personne. Eliane l'observa longtemps. Son corps était une offrande. Ses hanches, ses seins lourds, la ligne douce de son dos. Il la désirait d'une manière nouvelle, presque douloureuse. Mais il ne remonta jamais à la surface. Il l'appela, la guida avec de faibles vagues, de doux remous. Il lui envoya des objets brillants,
collier d'algues, éclats de coquilles, bracelets de perles mortes. Un soir, elle s'approcha trop loin, et il l'entoura de ses bras sans forme. Elle paniqua d'abord, mais il la berça, la caressa doucement, la fit couler avec lui jusqu'au creux d'une caverne sous-marine. Leurs bouches se mêlèrent dans une première étreinte tremblante. Il la pénétra lentement, le venin glissant de lui en elle, goutte après goutte. Elle suffoqua, mais il la fit monter juste à temps. Il lécha le sel de ses lèvres. Elle pleura, puis sourit, un sourire fatigué. Chaque nuit, il la reprenait sous l'eau, plus longtemps, plus profondément. Ses cris résonnaient dans les voûtes liquides, perdues entre douleur et abandon. Elle changeait. Ses jambes se liaient, ses yeux devenaient vitreux, son souffle durait plus longtemps. Elle survivait, elle s'attachait à lui. Mais une peur grandissait en elle, au rythme des pulsations étranges de son ventre. Un soir, Lysiane essaya de remonter vers la terre. Son corps se soulevait difficilement. Chaque mouvement la déchirait. Elle haletait, rampant dans l'eau peu profonde, cherchant l'air comme une bête mourante. Hélione la retint. Il ne la toucha pas par colère, mais par amour, un amour fou. Il l'étreignit une dernière fois, dans une anfractuosité rocheuse, à fleur de mer. Cette fois, ce fut plus brutal, plus désespéré. Le sel, le sang, les fluides se mêlèrent dans un orgasme d'agonie. Puis, le silence. Lysiane se cambra dans un cri inhumain. Son ventre se mit à pulser. Il se gonfla, se tendit et se fendit. De l'ouverture béante jaillirent des créatures informes, mi-humaines, mi-aquatiques. Certaines avaient des crocs, d'autres des nageoires. Toutes glapissaient avec une faim ancienne. Hélione recula, figée d'horreur. Mais elles ne voulaient pas de lui, elles voulaient leur mère. Elles se jetèrent sur le corps pantelant de Lysiane, la dévorant lentement, tendrement, comme on s'unit à une prière. Quand elle ne fut plus qu'un souvenir tremblant sous les vagues, elles se tournèrent vers Hélione. Et depuis ce soir-là, il nage, sans repos, dans les recoins les plus noirs de l'océan, traqué par sa propre progéniture, affamé d'amour, affamé de chair. Et les femmes qui se baignent aujourd'hui entendent parfois, à la surface d'une mer étrangement calme, des murmures de sel.